Shwmae bawb, Dafydd Pantrod sy'n ma, dim i ganu tro ma, ond mae Menter Gorllewin sy'n gar wedi clywed bod fi bach o arddwr. A maen nhw eisiau fi roi gwbl o dips i chi. Felly, ni'n mynd i byd y pys heddi. A wy'n fan mawr o pys. Problem mwyaf pobl, wrth gwrs, mae pys yn felys iawn pan maen nhw dechrau o barod, a dwi'n rhan fwyaf nhw ddim yn gweld y sosba neu sôn am y rhewgell. Ond y ffordd dwi'n mynd ati blannu pys yn bach yn wahanol i pawb arall. Nawr dyma lot o bobl yn gweud dylech chi roi prennau fel rhoi kidney beans mewn y bambŵs a gadael y pys i ddringo ac yna tynnu'r pods. Ond wi jyst yn hoi nhw ar y llawr. A dim mewn drill, wedi dysgu lenni bod chi'n gallu cael crop yr yfedda drwy gwasgaru'r hadau pys fel cwrteth ar y ddeiar ac yna hala rotivator neu'r haca drosto nhw a'i droi nhw mewn i'r ddeiar. A wedyn fyddwch chi'n cael rhyw grop tebyg i hyn. Dyma ni onwr pys yr ein. Fel chi'n gweld, mae'r blodau yn dechrau dod. Ac unwaith fydd y blodau'n di dod, y ffordd dwi'n neud wy'n tynnu'r planhigyn, unwaith maen nhw'n llawn pys, droi fel hyn, ac yna mae'r hwydd i dynnu'r pods bant o'r planhigyn. Ac yn y diwedd, fe gewch chi pys ffein iawn. A dwi wrth y modd gyda'r pys hyn. Felly, cewch mas i'r ardda a troiwch e. Dwi ddim rhy hwyr i blannu rai pys o hyd. Ffein iawn. Falle welwn i chi to am fwy o dips. Joiwch.